Mbe mwese babanye nama numva muvi Bujumbura mugura ibitoki. Jewe bise ibitoki ngaho ngurisha, biriya byose ni ivyanje. Abiriya ndafise n'ibindi hajya. Ama wumva agiye kubera mfise mba namaze ko nahora hanze, nahora mu Buyapani, hara za Kenya. Mba mfise projet yo kubaga inkwavu, ibintu vy'imbata. None ndahega ibitoki ngora ariko kugira ngo nze ndoshikiriza abarya bene igihugu yabo bararya ibitoki. Ubu yavuze ko abifise. Aba rero bimfashe wowe umenyere ngaha mu Burundi. Abantu bene aba babigwa mu gatondo, amatungo bayafise. Ah, okay. Imiduga hariya iba tuba tunayifise hariya twebwe. Abana bene wacu bose baragiye hanze, amatongo barayasigiye. Ibyo byose ni ibyanjye mugabo hariya nayo si ibitoki. Reka tugende abereke ibitoki jewe. Amatongo bise ni menshi, ibitoki ndabifise. Ibi byose ni ivyanjye. Ndakidandaza kijya. Nangahe kijya? 700 yonyene. 700. Oya, kirya ntigikomeye, ahubwo turaba ibindi. Umvereza. Ngaho iwacu mu kugura ibitoki nta nduru. Ceceka. Birya byose n'ibitoki ndabifise. Na biriya n'ibitoki, biriya byose n'ibitoki vyanje. Ibi byose ni ibi. Urabibona bino. Kabisa ibi bintu none mu Burundi nuko bimeze. Umuntu aragira amatongo angana gutya ari mborerwa gutya. Vyukuri amatongo nayiwe. Birashika akaba arahiwiwe. Uzoze murantwenga ngo jewe ngo ndi mborerwa. Maratumye wenyine hakiri. Itoke iki icyo mu mpama yaracyo nkeneye iki. Angahe? 1010. 1010? 1010 nangahe? Ujya kubona ku 2000. Oya. Ahubwo rero jewe reka ngure ibi byose biriko. Reka ndaguhe 10,000 nzoca ibi byose. Jewe umviriza. Ye nubwo woza ugatora ibitoki byose amatongo z'iwanjye ukaza uraza wisoromera n'itongo wanashaka agenda ndariguhaye. Ya mafaranga mwayamaye. Ni ukuvuga jewe nanaborewe. Tora igipanga mwitemere ibi byose muteme mwanashaka mwanabingwe muteme mutware. Teba ibyo mushaka. Wa mugabo nindabwiye kuza kunca ibitoki mw'itongo ryanjye jewe. Urasara wewe. Cyane sara cyonyine n'itongo muriko ahubwo ninda mwareze icyo gipanga none mwamuvuye hemi tubona kiko akibamanyagu mwe murashobora kumbwira ngo cya gipfupfu ngo cya itongo kijya. Turibwe rero. Ati turibwe, muribwe nyine. Uyu muntu yirirwa aragira inka za rubanda ngaho onye aguma ajyana zirya zose mubona aborerwa ari inzaba yagiye kwiba ibitoki nk'uko nyine. Uko nukuri. Turambuka. Ahubwo mparura kabiri mwamvire mu itongo, mparura kabiri mwamvire mu itongo. Yewe yewe, abagabo barahoye ubu mwebwe mura hewe. God have mercy upon us. None ujya niwe yaraborewe cyane ko twatuborewe. Twebwe. Jesus.